Temeim amaba purtem, tanü biaba ama tebur tajung Tsüngrem o ka jembitsü asoshi maongka angu nung pelasüta nokdaker. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem aser Christmas salem benarutsür. Külemi longjemer külemba nung Tsüngrem taochi temoatsü asenok ajak den atentsü asoshi, asenoki sarasadema iba Tsüngrem o ya angati ta asenok ajak ayongzüker. Ni asenok den lai ka yamai züngdi, Mati 2:1 nungi 8ji yamai azünger. Mati 2:1 nungi 8ji ni yamai azünger. Tang Herod chuba tensa nung, Yihuda nung aliba Bethlehem nung, kodang Yisu aso, ajiang anetoklen nungi tashi temetetertem Yirusalemi arua ashi, Yihuda nung chuba süa alibaji kong ali? Kechiaser onoki pa petinu anetoklen angu, aser pa külemtsü aru. Ya angashir Herod chuba, aser pa den Yirusalem nunger ajak aoksa adok. Pa Yihuda nunger ajak aser putiyonger ajak ayongteper, Khrista kechi nung asotsü ta asüngdang. Parnoki pa dang ashi, Yihuda nung aliba Bethlehem nung. Kechiaser ainkeri yamai zülua lir. Na Yihuda lima nung aliba Bethlehem, Yihuda tamar nurong nung na kotakang tilaba masü. Kechiaser na nungi governor ka, shiba kü nübur Israel sanükra litsü, pa adoktsü. Idangji Herodi tashi temetetertem meyimaja arua, petinuji kodang adok asüngdang. Aser pai parnok Bethlehemi yoka ashi, wang, aser tanur indangji kümdanga bushiang, aser nia pa arua külemtsü asoshi, kodang nenoki pa ngutir kü dangi osang bener arung ta Tsüngrem o jagi asenok dang shia angur. Christmas mongpu asünung, ni iba Tsüngrem o nungi ajemdaker külen, asenok dangi onükji Christmas tekülem ta iba nungji ajemdaker benaruner. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, ajak madak temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem, na asoba benjong onoki bilemteta longsüteba amungba mapang, ne osang ka prokzüka yoktsü asoshi tanü yangi sarasadema nokdaker. Shirnokisa tanü mokremer iba o ya angatagi, Khrista Yisui parnok mulungjang lapokjang. Nai onoktem kechi angatetdaktsüner ibaji onoki chichi angatettsü asoshi, ne Tanela Temeshi anointing onok ajak madak lidakjang ni ta asüba Tsüngrem o ya onok asoshi, tanela nung tashi aitba Tsüngrem o ka südakjang ta Yisu tenüng nung leniba meshia temoatsü jazüka sarasademer, aji oda ne mulungsang. Amen. Tanü onükji Christmas tekülem. Christmas amunger asünung asenok ajak pelatema mungya alitsü südi ta ni amanger. Aser nenok ajak dangi ano maneni Yisu Khrista temeim salem aser Christmas salem ni aser ozü kibongi benarur. Christmas pelatema mamunger karbo alitsü südi, shisa pulu khuret tapu balala bener, saka ni tanü nenok asoshi Tsüngrem taochi ka meshija, aser Tsüngremer mulung senepba ka meshija, sarasademtsür, asüba Christmas iba khuret ajak bener, ajangteta Tsüngrem sensoangshiteta külemtsü asoshi ni nenok ayongzüker asüba tashiji Tsüngremi nenok nem agüjang ni ta asüba kü sarasadem. Christmas amungba nung ya tongtibang ka dang lir asübaji, Christmas ji na kümzüktsü asoshi iba alimai Tsüngremji na aser ni ama kümer aruba iba amungbaji lir. Aser iba Christmas amungdangji, ibaji angateta, ana mulungjang ajak agi iba Christmas dakji amangteta amangba, iba Christmas baji tongtibang lir. Tanü asenok lokti nung nisung aika tangatetba tai bener Christmas mungyonga aoba inyaksangshiba angudang temulung shiranga bilemer. Christmas mapang ya na taküm kümzüktsü asoshi bilema külemba lir. Christmas mapang ya, na asoshi mapang tajungtiba ka sa külemtettsüba, aser tamajungtiba ka küma külemtettsübaji, ne jakla aser ne tangatetba, ibaji koba bener nai Christmas ji amunger aser Christmas ji külemer, iba dakji aket. Nai ne taküm nung Christmas ji tajungtiba küma mungtet nera bangla, tangatetba tajung bener, ochiji tajungji arishia Christmas amungtsübaji aser Christmas külemtsübaji kanga dang tongtibang ta anetibaji angateti. Nedak ochi lira bangla, aser ochiji nai arishia Christmas ji mungra bangla, iba ochi jagi ne taküm nung naji nechi kümdaktsütsü ta Johan 8:32 nungji kanga dang jangja jangja shiang. Anungji ochibaji arishia nechi akümtsü asoshi, aser nechiji kümer Christmas tangatetbaji shitak angateta, külema Tsüngrem temoatsü agizüktettsüsa külemtsübaji Christmas tekülem tongtibangtibaji lir. Christmas tekülem ya asen taküm tanela nung nechi kümdakja külemtetba mung lir. Christmas tekülem ya pei mulungjang melenshidakja külemtetba mung lir. Christmas tekülem ya taküm rangpen Tsüngremi akineba ama yanglushia Christmas ji külemba mapang lir. Christmas tekülem ya pei taküm nung Yisu Khrista kibur kümdakja külemtetba amung, iba amungbaji lir. Christmas tekülem ya pei taküm nung tangatetba, tajungtiba aitdakja, melenshidakja külemba iba Christmas mungbaji lir. Christmas tekülem ya Tsüngrem nem tematiba nung tenüngsang agüja külemtetba iba külemba mungji lir ta tamangba pur ajaki aser Christmas amunger ajak jagi iba baji angateta külema amungtsübaji kanga dang sa tongtibang ta ni tanü amangba purtem dang iba osangji sangoktsür. Mati 2:1 nungi 8 tashiji kodang arba nangtir, Laishiba nung aliba nisungtem jagi, tamangertem jagi, iba tangatetbaji yur Christmas amungba aser Christmas külemba asenoki lai azüngdangji angateter. Iba nung yar prangdangra bangla, yangi tashi temetetertema Yisu asüdakji, pa Christmas ya amungtsü asoshi, Christmas ji külemtsü asoshi, parnoka aru ta asenoki zülua angur. Ya azüngdang, asenoki tasüngdangba ishika asüngdangtsüsa akümer. Iba lai azüngdang. Aser iba tasüngdangba mezüngbubaji, anüdok lenungi aruba tashi temetetertem ya shirnok liasaka ta asüba question baji. Aser tatsütiba agi item ya Persia nunger liasa ta otsü jagi ashir. Ni tatsüka lirtemji ratettsü. Tanabuba tasüngdangbaji, kechiba parnoki Bethlehem bushia aru ta süra bangla, chuba tasenba koba Tsüngremi alima yok, parnok tashi temetet ajanga ibaji metet asünung, iba chuba tasenbaji külemtsü asoshi aru ta asenoki tatsütiba agi angateti. Tasembuba tasüngdangbaji, kechiba parnoki sempet bener aru chuba külemtsü asoshi ta süra bangla, Tsüngrem külemba nung ya tamang aser mapaji külemia otsübaji kangasa tongtibang. Anungji tamang aser mapaji tashi temeteter asünung, ibaji alima dang sayutsü asoshi, parnoki sempet tajungtibaji renema bener Christmas ji külemtsü asoshi aru ta asenoki angateter. Laishiba nung, putu balala nung, item tashi temetetertem ya putu shia nung adokagi parnok kanga dangsa tongtibangsa amshiba aser aliba inyakba asenoki otsütem nungji angur. Mezüngbuba nung asenoki anitet kaket nungji kodang arba nangtir, Egypt lima Pharaoh putu nung aser Pharaoh aliba putu nung ainketertem, temezüngertem, magiciantem, aser tashi temetetertem, par putu nungji liasü ta sayadi ya inyakertem asenoki anitet ka nungji zülua angur. Aser iba putu nungji Joseph aser Mosa nunger ya liasü jiba Pharaoh putu nungji, aser Joseph ya pa sempetji Tsüngremi pongbanger ratettsü asoshi agütsüba sempet bener, iba jagi pa chuba menden nüngtok ya amentsüsa pai inyaktepba par lima angutsü. Babylon lima nungji kodang arba nangtir Daniel aliba putu nung tashi temetetertem aser pongpang ratetertem item ya liasü ta asenoki iba Daniel kaket nungji zülusem angur. Aser Daniel ya iba pongpang rateter tashi temeteter nungji pa ya ka liasü ta asenoki iba kaket azüngdang Daniel indangji angateter. Item tashi temetetertem ya tamangba yimsü nung lenirtem liasü. Aser tamangba yimsü nung parnoki tongtibang shilemji akia liasü. Saka iba kisüngji masü, parnok lokti libartem nung, yimsüsüba puturen nunga, parnok yagi shilem tulutibaji par putu nung akia liasü ta otsü jagi shia angur. Yihuda nunger Babylon lima tepok daki benuer küm 70 ta shia lidang, item rongnung Daniel aser Ezekiel nunger ya ainketer ka ama, shisa takar ka ama, iba tepok dakji aliba asenoki otsü nungji angur. Parnoki Tsüngrem o sayu Babylon limaji Danieli chuba tasen ka asotsüba, Messiah asotsübaji shinzüka yutsüba Daniel kaket nungji asenoki ibaji angur. Daniel chapter 2, 4, 5ji kodang asenoki züngdangtir iba nung ya, Danieli Nebuchadnezzar-i pongpang pongpangba iba laji ratettsü. Anungji Nebuchadnezzar-i pa item ainketertem rongnung aser item tashi temetetertem nung tulutiba kümdaktsüba asenoki otsü nungji angur. Danieli Babylon lima parnoki külemba tsüngrembaji mekülem asüba tsüngremba dangji pai mapudak. Saka ni külemba Tsüngrem ya shitakba Tsüngrema ta Babylon nunger dang aser chuba dangji sayutsü asoshi pa külembaji iba amaji pai külemtet sayu. Anungji Danieli külemba Tsüngrembaji shitakba Tsüngrema ta chuba ya anir Babylon nunger ajaki Daniel Tsüngrem ya shitakba nai ta anguba aser prangtetba kuli asenoki Daniel kaket nungji angur. Hai, tanü asen aolisangertem, mulung lima nungi tenzüker Doctor Clark-i Christmas osang tajung sangoka yutsüba. O, atianu mulung nungertem, nenoki aolisangertem dang nai külemba, ner yimti nungi tenzükba Tsüngrem, Yisu Khrista yimsü tajung paji shitakba Tsüngrema, shitakba Khrista ja ta asen aolisanger dang külemteta sayudar ma? Asen aolisanger tajungtem, asen Naga nungertem dangji, anati ana keti külemba Tsüngrem, Yisu Khristaji chichiba Tsüngrema, iba ya dang shitak külemteterbo yamai item temoatsü ya kiteter ta Naga nunger dang anati külemteta sayudar ma? Asen Naga nungertem, asen kin meketa aliba Burma nungertem dangji, Arunachal nungertem dangji, Assam nunger dangji, Manipuri nunger dangji, anati külemba Yisu Khrista Christmas baji chichiba aser atangchi Tsüngremba ja ta ana jakla liru külemba yimya jagi külemteta sayudar ma? Arung, 2020 Christmas amungba yabo, Christmas külemba yabo anati, anati külemba Tsüngrem ya shitakba, Christmas ba ya shitakba Tsüngrema ta külemteta sayutsü ni nenok ayongzüker. Kechiba tashi temeteter asem ya Yisu asodak bushia aru Bethlehem jagi. Item ya Persia nunger liasü ta otsü jagi ashir. Parnok ya Israel nunger Babylon limai tepok dak bener oa agi küm 70 alidang, Yihuda nunger rongnungji aika Babylon nungertemji kiba lembuba nungji meyoktepa adok. Aser iba kiba lembubaji ajanga, Yihuda nungerji ajanga, süya pokya Babylon limaji, Persia limaji, süyabok ya oya liasü ta asür. Aser item tashi temetetertemji, iba kin, iba kidong, Yihuda nunger kidong nungi jakzüka aoba nung jagi adokba liasü ta otsüji kodang züngdangtir, otsü nungji shia angur. Otsü jagi sa ashir, tashi temeteter asem den ya, par asembaji dang Yisu Khristaji külemtsü asoshi aru masü saka parnok den ya, army telok tulu, sepaitem, architect, scientisttem, philosophertem, astrologerstem, ano, parnok den. Aser parnok den yarteptsü asoshi teyariteper nisung aika dang parnok ya lokti tulu, parnok iba Jerusalem jagi arua ta otsü jagi ashir. Kechiba ta süra bangla, par putu nung Persia lima nungji, item tashi temetetertem dak tashi bena alibaji, parnok ya chuba yanglurtem, chuba shimtsü asoshi iba tashiji parnok ket nung liasü ta otsü jagi shia angur. Anungji, kodang otsü nungji par putu nungji reprangdangtir, par putu nung yimsüsürtemji, chubatemji, nüburtemi mulung adoktsüsa, nüburtemi akinütsüsa, yimsüsüba nungji parnok noktaka maliasü ta asübaji asenoki angateter. Pesa prong agi sünga lidaktsüba. Anungji, item tashi temetetertem ya, chuba tasemba koba parnok tashi temetet ajanga parnoki ibaji metet. Iba chuba tasembaji bushia, iba chubaji kümdaktsütsü asoshi yangluba aruba liasü ta otsü jagi ashir. Anungji, kodang iba ainketertem, Messiahbaji, chuba tasembaji, shinzüka yutsübaji bushia aru, idangji parnoki Herod ajuru. Aser parnoki Herod dang asüngdangbaji, chuba tasembaji kong süa lir ta asüngdang. Herod ya ibaji memeteti liasü, pa chuba saka. Idangjisa iba Herod chubai putiyongertem aser tezülurtem ajak ayongteper, Khrista kechi nung asütsü ta pai ibaji asüngdang. Aser putiyongertemi parnok dang ashibaji, Bethlehem nung iba chuba tasembaji asüja ta shinzükja lir ta asübaji pa dang ashi. Kodang iba osangbaji pai angashi, pa kanga dang atentena aoksatsübo. Kechiba ta süra bangla, iba Herod ya pa Yihuda nunger masü asü. Saka Edom nunger liasü. Aser Edom nunger ya shiba nunger liasü ta süra, Esau dak nungi jakzükba Edomite nungertem ya liasü. Anungji pa ya yimsüsüjang masü. Saka koba Messiah chuba tasen ka süa lir, ibaji tawai kidong koba yimsüsüjang lir, iba nung jagi asütsü ta shinzüktsübaji pai kodang metet, iba jagi pa amok meren, iba jagi pa tsübudaktsü. Anungji pai meima item tashi temetetertem jar, wang aser iba Messiahbaji, chubaji metettsü meranga. Aser kong lir kü danga arua shiang ta Herodi item tashi temetetertem dang ashiba angur. Item tashi temeteter asünung, David dak nungi jakzükba chuba tasembaji, angshidakba chuba ta asübaji parnoki angateta li nung, Herod jakla lirur yimya yimko jembi shinübaji ajanga, parnoki pa dak temulungjang tekirak, tangatetba tai, nükmerem jakla alibaji, shisatsü tamajung bena alibaji parnoki reprangtet nung pa dangi parnok meyipa maoba asenoki angur. Temeim atianutem, Herod dak aliba jakla, tangatetba bener, shirnoki Christmas ji külemdir, Herod tia jagi item nisungtemji aitsü. Anungji Herod dang nungi asenoki tangatetba ka lesson ka ngudi aser ibaji Christmas nung tekülemji Herod ama makülemtsü. Herod dak aliba jaklaji asenok dak malitsü asenok tangatetba bener Christmas külemtsübaji tongtibang ani ta ni nenok ayongzüker. Yangi tashi temetetertemi ashibaji, Mati 2:2 nungji, kechiaser onoki pa peti nung anetoklen angu, aser pa külemtsü aru ta shiangur. Tsüngremi alima dangi tanela nung changes bener arutsütsüba. Tamangba yimsür nung temelenshi tulu adokdaktsütsü asoshi osang tajung alima dangi yok. Kodang iba osang tajungji Herodi angashi, Herod asoshibo iba osang tajungji tamajung liasü ta asenoki Lai Azüngdangji angateter. Yimten lokti aser arogo dangi Tsüngremer sentong ataloktsütsüsa temelenshi bena aruner. Saka marudaktsütsüba shisatsüji bena liasü. Tanü putu nung na Herod kümer iba Christmas mungya lir bangla, kümdanga mungdaktsüner ni, melenshia mungdaktsüner ni ne tangatetbaji. Tsüngremer sentongjibo sa ataloktsüsa, Tsüngremer sentong matalokdaktsütsü merangba nüburtemji, lenirtemji, ayatai tiaitsü Herod ama. Temeim adianutem, nedak Herod jakla bena lir mali. Herod jakla bener Christmas amongtsü nar bilema lir bangla, tanü iba Tsüngrem o ya angashir na melenshidaktsüner. Tashi temeteter ta asüba ya odang ajaba masü. Parnok dak ya, aser parnok shisatsü, parnok tangatetba nungji, religion, tamangba yimsü koda tajungba, Tsüngremi mulungba ama melenshia yangluteta aotsü ta asüba, iba religion indang, theology indang architect ji parnoki bena lir, parnoki meteta lir, parnoki yangluteta yuakar. Parnok ya scientist, parnok ya philosopher, parnok ya astrology, parnok ya sociologist, political science, psychology, ajak nung ra metetba item tashi temetetertemji liasü. Anungji parnoki alima nung ataloktsüba aser atalokba item ajakji iba tashi temetet jagi parnoki meteta liasü. Anungji Mati 2:2 nung, onoki Yisu Khrista asoba peti nungji anetoklen angu ta aser. Anungji iba tashi temetet jagi parnok nem iba peti nu balakaji ngudaktsü. Tashi temetetertem ya, shia metetertem asünung, parnoki tangar yim reprangtetba ajakji reprangteter. Tashi temeteter asünung, parnoki tangar yim manguba ajungaji angur. Tangar yim rajemba ajungaji parnoki rajema meteter, aser meteter alir. Iba jagi dang parnok dang tashi temeteter ta ajar. Item tashi temetetertem jagia Christmas ji tongtibanga, aser Christmas ji shitakba Khristaba ja ta parnoki angatetba jagi, iba tangatetbaji bener akümtsübo agütsütsü, acknowledge asütsü, aser külemtsü asoshi sempet tulu tajung bener Yisu Khristaji külemtsü asoshi Bethlehem bushia aruba lir. Koda aser parnoki Bethlehem nung peti nu adokbaji reprangtet ta kodang question ji asüngdangdir, iba peti nu ya kayongi balaka liasü, nüburtemi reprangtetaka tashi temetetertemibo ibaji reprangtet aser meteta liasü. Anitet kaket nungji kodang reprangdangdir, Israel nunger kodang Egypt lima alar tia nungi adok aser Kanan limai aitsü tenzük, Tsüngremi parnok dangi mepetbo mepet nung, mepet tongshi kümer adokdaktsü aser iba jagi parnok anidaktsü. Mibo mi sür nung iba mi jagi mi tongshi kümdaktsür aonung Israel nunger Kanan lima anitsü asoshi iba mi tongshiji adokdaktsü. Aser Israel nunger ajaki Mosai anir iba mepet tongshi aser mi tongshiji reprangtet. Balaka. Iba amaji Bethlehem nung adokba, nashiki nung yaloktsüba peti nuji, peti nubo peti nu sür nung balaka peti nu liasü. Aser ibaji tashi temetetertem jagi angu aser reprangtet ta otsü jagi ashir. Parnoki par putu asoshi political architect bena liasü. Meteta liasü. Aser ibaji chubatem nung, chubatem nem agütsütsüba, nüburtem nem ibaji angatetdaktsütsü asoshi, ibaji bener parnok yimsüsüba aser parnok lenisüba nungji liasü. Item tashi temetetertem dak ya socio-economic architect bena liasü parnok yagi. Arogo asoshi theological architect ji bena liasü. Meimchir ka taküm nung anema alitsüba aser anema liyonga odaktsütsü asoshi psychopathological Architect ji parnoki meteta liasü aser parnoki ibaji bena liasü. Physician tem asoshi, aser medical science asoshi parnoki iba architect ji bena liasü. Aser ibaji ajanga nüburtem tejakleni odaktsütsü asoshi, itemji bener chuba tasembaji parnoki külemi aru ta asenoki kodang otsütemji reprangdangdir, item amalaji zülua angutsü. Tanü asen yimten nung, arogo nung, lokti nung lenirtem, nedak political architect ji bena lir mali. Melira bangla tashi temetetem shirnok lir, Tsüngrem nungi yokba. Item nungjagi iba yimten yimli, lokti liba aser arogo asoshi koba Tsüngremer sentong architect bena lir, ibaji meteter na yimsüsüba menden nungji, arogo nungji, lokti nungji nokdaktsü kanga dang tongtibang. Tang 2020 Christmas amungdang, asenoki külemba Christmas baji külemdang, na iba shisatsü, iba temoatsüji agizüktettsüsa, na Christmas ji külemtsübaji kanga dang tongtibang anei ta ni Moa Imsongi nenok nem ayimoktsür. Parnoki item architect ajakji meteta aliba, aser iba jagi bener, item tashi tawa temetet ajakji bena liaka, parnok dak ajemaluba tanela sengjang liasü. Aser iba ajemalubaji bener tila kümer, parnoki Yisu Khrista Bethlehem jagi aroki sempet tulu bener külemba asenoki angur. Na kodaka shia metet ta nai bilemer. Na degree koi ka bena lir ama nai bilemer. Item laishiba nung zülua aliba tashi temetetertem dang nungibo, nai tulubabo meteta mali südi do. Arungma, item tashi temetetertem dang nungi asenoki lesson ka agizükdi, tangatetba ka angazükdi. Aser ibaji ajemalua tila kümer, asen kümtetdakba Yisu Khrista shiba asenok menen alangzüktsü asoshi aru, ibaji külemtsüba aser tushitsübaji, ajungkettsübaji kanga dang tongtibang anei. Aser iba amaji asenoki külemtettsüla Christmas mapang nungji. Christmas tekülem ya, na kodaka shia meteta liaka, item ajakji yutsür, tila küma Yisu Khristabaji Christmas ji külemba lir. Christmas tekülem ya, na kechi koma ka tepezük tia nung liaka, item ajakji bener Yisu Khristaji reprangteta Christmas ta asübaji angateta külemba iba amungbaji lir. Aser iba amaji asenoki külemteta sayutsüla alima dangji, Christmas tekülem ya Tsüngrem oludakja, ana kümzüktsü asoshi, ana menen alangzüktsü asoshi, pungu daktsütsü asoshi aruba, iba laji angateta asenoki külemteta alima dang sayutsüla. Tanü laishiba ajanga tashi temetetertem asem, aser parnok sülen anendaka aliba nüburtem ajanga lesson tulu asenok nem agütsüner aser ibaji shia meteta liaka, ajemalua tila kümer, asenoki Christmas ji külemtsü asoshi iba message baji asenoki angur. Tanü tashi tawartem aika, shia metetertem, taka taitertem aika, Christmas mapang nung, Christmas baji külemtsüba baji par farm yangwagi, par kimajang benjong tulutiba, Tsüngremi makineba ama yanglur külemtepba angutsü. Hao, ibaji taita masür. Tsüngremji ajak nung lir. Saka asen mulungjang, asen jakla, yimya yimku jagi ajemaluba, tangatetba, Tsüngremi akineba jaklaji bener dokagi, asenoki iba Christmas tekülembaji alima dang aser Tsüngrem dang sayutettsüsa külemtsübaji kanga dang sa tongtibang anei ta asenoki item tashi temetetertem ajanga item lesson ji ngudi. Tang aru ya aliba asenoki amungba 2020 Christmas yabo ajemaluba tekülem, aser asen meketa aliba nüburtem kin balalai aneti külemba Christmas ji chichiba Tsüngrema ta angutsüsa, ana jakla lirur yimya yimku jagi külemteta sayudi ni ta ni asen amangba purtem ajak ayongzüker. Tsüngremi ner kibong, ne taküm aser ne mapa, aser iba Christmas mung ano maneni temoatsü küma muteta külemtettsü asoshi moajang ni ta ni nenok ayongzüka kü o yangi tembanger ni sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, ne o tulu asoshi kanga dang pelar aser ne tenüng asanger. Onoki na külemdang, na külemba yimya jagi, onok jakla jagi, tangari naji shitakba Tsüngrembaja ta reprangtettsü sa onoki sayutettsü, iba Christmas tekülem ya südakjang ni ta, iba Tsüngrem o angashir ajak moajang ta, Yisu tenüng nung tenüngsang agüja sarasadema, iba Tsüngrem o ya tembanger, aji oda ne mulungsang. Amen.